Power strip here. 这哪个是哪个？ This is connected freezer tube, and this one 这是什么？这是加压的。 for plus pressure， 这是什么的压？ 这个是加压的，这个是本地的。Pressure hole and freezer holes， 这个就不用管了。这个不用管，这个后面是排气的。 This one's for the air come out.